Romatɔwo ƒe agbalẽ tawi ɖekɛlia. Israel ƒe ame susɔewo. Azɔ mele biabiam be ɖe Mawu gbe eƒe amewo mahã? Gbeɖe, nye ŋutɔ hã Israeltɔ menye. Abraham ƒe dzidzimevie menye tso Benyamin ƒomea me. Mawu megbe eƒe ame siwo wòtia tso gɔmedzedzea me ke la o. Mienya nya si Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ na Eliya esi wònɔ Israelviwo nu tsom la oa? Eliya gblɔ be, Aƒetɔ, wowu wò nyagblɔɖilawo eye wogbã wò vɔsamlekpuiwo ƒu anyi. Nye ɖeka hɔ̃ koe susɔ eye wodi be yewoawu nye hã. Mieɖo ŋku ale si Mawu ɖo nya sia ŋu dzia? Mawu gblɔ be, Ao, menye wò ɖeka hɔ̃ koe susɔ o. Ame akpe adre sɔŋ le asinye kpe ɖe ŋuwò, ame siwo galɔ̃m kokoko eye womeda ta agu na legbawo o. Alea ke wògale egbe sia hã. Menye Yudatɔwo katãe de megbe tso Mawu gbɔ o. Ame ʋɛ aɖewo le xɔxɔ kpɔm le Mawu ƒe amenuveve si wòtsɔ tia woe la ta. Nenye Mawu ƒe amenuveve tae la, ekema menye woƒe dɔwɔwɔ tae o. Elabena ne ele nenema la, ekema nu si wona faa la meganye nunana o. Eya ta alea nya la le nye si. Israeltɔ geɖewo mekpɔ Mawu ƒe amenuveve si dim wole la o. Wo dometɔ ʋɛ siwo Mawu tia la kpɔe, ke ame susɔewo ƒe ŋkuwo gbã. Nu siae Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la le gbɔgblɔm be Mawu na alɔ̃dɔdɔ gbɔgbɔwo womia woƒe ŋkuwo eye woƒe towo me xe. Aleae wòle va se ɖe egbe. David ƒo nu tso nu ma ke ŋu esi wògblɔ be, mina woƒe nuɖuɖu nyuiwo nazu mɔ aɖewo alo woanye nuɖiaɖia kpakple teƒeɖoɖo na wo. Mina woƒe ŋkuwo dzi natsyɔ ale be womagate ŋu akpɔ nu o, eye agbakpekpe nabi dzi me na wo gobaa hafi woanɔ yiyim ɖaa. Woagaɖo Yudatɔwo te abe tsã ene. Megale biabiam be ɖe Mawu gbe Yudatɔwo tegbetegbea? Gbeɖe, eƒe taɖodzinue nye be yeana ɖeɖekpɔkpɔ nasu ame siwo menye Yudatɔwo o la hã si, bena Yudatɔwo naʋã ŋuwo. Azɔ ne woƒe anyidzedze zu xexea me katã ƒe yayra, eye woƒe bubu zu ame siwo menye Yudatɔwo o la ƒe yayra la, ekema mibu yayra gã si wu esia si ava xexea me dzi ne Yudatɔwo hã va xɔ Yesu la ŋu. Abe ale si mienya ene la, Mawu tiam be manye dɔtsɔla tɔxɛ na mi ame siwo menye Yudatɔwo o la. Meda akpe na Mawu ɣe sia ɣi be etsɔ dɔvevi sia de asi nam, ale be ne mate ŋui la, mana nye ŋutɔ nye amewo adi nu si le mi ame siwo menye Yudatɔwo o la si, eye mato esia me aɖe wo dometɔ aɖewo. Anye nuwɔnuku gã aɖe ŋutɔ ne wozu Kristotɔwo. Mawu ƒe trɔtrɔ le wo yome fia be Mawu trɔ ɖe xexea me ƒe akpa bubuawo ŋu be woakpɔ ɖeɖe abe ame kukuwo ƒe agbegbɔgbɔ ene. Eye zi ale si Abraham kple nyagblɔɖilawo nye Mawu ƒe amewo la, nenema ke wo viwo hã anye Mawu ƒe amewo. Elabena ne ati aɖe ƒe kewo le kɔkɔe la, eƒe alɔwo hã nɔa kɔkɔe. Ke wolã alɔ siawo dometɔ aɖewo siwo le Abraham ƒe ati la ŋu la ɖa. Ame siawoe nye Yudatɔwo, eye mi ame siwo menye Yudatɔwo o la, mienye alɔwo le amiti aɖe si nɔ agbe me la ŋuti. Ke azɔ la, mieva zu alɔ na Abraham ƒe ati la, eya ta azɔ la, miawo hã mixɔ yayra si ŋugbe Mawu do na Abraham kple viawo la, eye miakpɔ gome le Mawu ƒe nunyiame me tso eya ŋutɔ ƒe amiti tɔxɛ la gbɔ. Gake mikpɔ nyuie be
miagaƒo adegbe be wotsɔ yewo ɖo atilɔ siwo wolã ɖa la teƒe o. Miɖo ŋku edzi be miele vevie le ale si mienye Mawu ƒe atilã ƒe akpa aɖe la ɖeɖe ko ta. Alɔ ko mienye, menye atilã ƒe kee mienye o. Miagblɔ be wolã alɔ siawo ɖa be woakpɔ teƒe nam. Esia fia be menye ame dzadzɛ. Kpɔ nyuie, ɖo ŋku edzi be wolã alɔ siwo nye Yudatɔwo la ɖa, elabena womexɔ Mawu dzi se o, eye miawo miezu alɔwo le miaƒe dzixɔse ɖeɖe ko ta. Migado mia ɖokuiwo ɖe dzi o, ke nɔ vɔvɔ̃m boŋ, elabena ne Mawu mekpɔ nublanui na atilɔ gbãtɔwo o la, makpɔ nublanui na miawo hã o. Mide dzesi ale si Mawu nyɔa dɔ me, eye wògahea to na amehae. Eƒe asi sena ɖe ame siwo gbea toɖoɖoe la dzi, ke enyɔa dɔ me ne míeyi elɔlɔ̃ kple edzixɔxɔ se dzi. Ke ne míelɔ̃e o, eye míexɔ edzi se hã o la, alã míawo hã ɖa. Ke ne Yudatɔwo aɖe asi le woƒe dzimaxɔse ŋu, eye woatrɔ ava Mawu gbɔ la, Mawu agate ŋu axɔ wo ado ɖe atilã dzi. Elabena ne Mawu lɔ̃ be yeaxɔ mi ame siwo nɔ adzɔge ke, ame siwo nye amiti dzodzro aɖe ƒe akpa aɖe tsã, eye fifia yeaxɔ mi ado ɖe ye ŋutɔ yeƒe ati nyui dzi, nu si medzɔna edzi o la, ɖe miekpɔe be anɔ klalo sãa wu be yeagbugbɔ Yudatɔwo, ame siwo nɔ afi ma tsã la axɔ oa? Israel katã akpɔ ɖeɖe. Nɔvi lɔlɔ̃awo, medi be mianya nyateƒe sia tso Mawu gbɔ, ale be miagado mia ɖokuiwo ɖe dzi, eye miade asi dada me o. Eme kɔ be Israel ƒe ame aɖewo tsi tsitre ɖe nyanyui la ŋu azɔ, ke anɔ alea va se ɖe esime mi ame siwo menye Yudatɔwo o la katã miava Kristo gbɔ. Ekema Israel blibo la akpɔ ɖeɖe. Mieɖo ŋku nu si nyagblɔɖilawo gblɔ tso nu sia ŋuti dzia? Xɔla aɖe ava tso Zion, eye wòatrɔ Yakob katã ɖa tso Mawu mavɔmavɔ ɖe sia ɖe ƒomevi gbɔ. Ɣe ma ɣi me la, maɖe woƒe nu vɔ̃wo katã ɖa abe nye nubabla kpli wo ene. Azɔ la, Yudatɔ geɖewo nye nyanyui la ƒe futɔwo. Wolé fui, ke nu sia ɖe vi na miawo, elabena ena Mawu tsɔ eƒe nunana na mi ame siwo menye Yudatɔwo o la. Ke Mawu galɔ̃a Yudatɔwo kokoko le eƒe ŋugbe si wòdo na Abraham, Isak kple Yakob la ta, elabena Mawu magagbugbɔ eƒe nunanawo kple eƒe ameyɔyɔ axɔ o. Mawu magbe eƒe ŋugbedodowo dzi wɔwɔ gbeɖe o. Tsã la, mienye aglãdzelawo ɖe Mawu ŋu, ke esi Yudatɔwo gbe eƒe nunanawo xɔxɔ la, Mawu ve miawo nu ɖe wo teƒe. Azɔ la, Yudatɔwoe nye aglãdzelawo, gake gbe ɖeka la, woawo hã akpɔ gome le Mawu ƒe amenuveve si wòkɔ ɖe mia dzi la me, elabena Mawu ɖe ŋku ɖa le wo ŋu le woƒe nu vɔ̃ ta, ale be yeate ŋu akpɔ nublanui na amewo katã sɔsɔe. Ŋutikɔkɔe woana Mawu. O, Mawu wɔ nuku aɖe ŋutɔe le mía si. Eƒe nunya kple kesinɔnuwo lololo. Míate ŋu ase eƒe nyametsotsowo kple ɖoɖowo me akpɔ o, elabena mía dometɔ kae ate ŋu anya Aƒetɔ la ƒe susu? Ame kae nya nu egbegbe be wòate ŋu azu eƒe aɖaŋudela alo mɔfiala? Ame kae tre nunana Mawu be wòagaɖo eteƒe nɛ mahã? Elabena Mawu gbɔ ko nu sia nu tsona. Nu sia nu le agbe le eya ko ƒe ŋusẽ ta, eye nu sia nu li na eƒe ŋutikɔkɔe. Ŋutikɔkɔe
nanye etɔ tegbee. Amen.